to rồi chia cái đây chưa tục chặt rồi cái đây group chụp mồi nâng mark hay nâng về khác có bong phôn thôi ca sầm lại chất đại sao đã bong phôn khơi John C. Maxwell này. Okay, so Chandra, I need to ask you a question. We've already been going an hour. Do we want? We need to honor the people's time. We have we had intended to cover a little bit more today, but do we need to do that next time? And then as we talk about ways in our next session, also about how we're going ways to increase influence with people. Okay, okay. I think that because it is the first day, and now, okay, our plan is to finish at 8:30, and now it's 8:40. So I believe that most of our participants they a little bit tired. Yeah, a whole day working. Yeah, so yeah, we really value their time. So I think that we should finish by this point, and then we will continue next week. At least today, everybody know the method that people influence other. Yeah. Okay, chẳng ở trong bài chat ngọc nia mình tích tha đại sa tài chưa tha bong phone ngọc nia có nơi hot bị ngày phong đáy trong sân hồ bong phone chấm này privilege này tràn tiết bong phone ai nâng can đỏ cầm lang sầm rạp ngày sai chẳng tế nhưng kết thaในក្នុងសប្តាហ៍ទី1នេះគឺយើងនឹងបញ្ចប់ត្រឹមនឹងសិនបានន័យថាបញ្ចប់ត្រឹម how do you influence ថាប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងនៅសប្តាហ៍ក្រោយយើងនឹងបន្តទៀតហើយនឹងយើងនឹងបន្តចប់កម្មវិធីរបស់យើងដដែលទេណាបាទអញ្ចឹងជាថ្ងៃទី1ហើយនឹងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏បានជ្រាបប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងសុខចិត្តថាអាចទុកពេលវេលាសុំបងប្អូនចាស់ណាសុំបងប្អូនដោយសារយើងចូលយឺតអញ្ចឹងតាមប៉ុណ្ណឹងសុខចិត្តថាទុក10នាទីដល់ម៉ោង 8:50 បងប្អូនអាចសាកសួរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងវិធីទាំងអស់នេះហើយនឹងជម្រាបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាមកដល់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះគឺវានៅតែជាទ្រឹស្ដីនៅឡើយទេវាអត់តន់ចូលដល់ស៊ីជម្រៅទេគ្រាន់តែបង្ហាញបងប្អូននៅកន្លែងនេះឲ្យបងប្អូនយល់ថាអ្វីទៅ leadership អ្វីទៅ influence ហើយនឹងវិធីដែលមនុស្ស influence ទៅអ្នកដទៃហ្នឹងមានវិធីអីខ្លះពីរាប់ពីអាក្រក់បំផុតរហូតមកដល់ល្អបំផុតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែល influence ទៅលើអ្នកដទៃក្នុងវិធីល្អបំផុតហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយៗទៀតអញ្ចឹងនេះគឺជាសេចក្តីផ្ដើមសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅឡើយទេ Okay, Mark, can we give our participant 8 more minutes and we will finish at 8:50 so that we can give them time to ask us relating to what you have presented. Yeah, I think that's great. And I think that I'm really excited about how next week we'll talk about more insights into influence. And then the exciting thing is we start talking about ways to increase our influence. And I want to encourage people to use the Telegram to keep the dialogue and questions going between our sessions, so that we can be responsive and we want to make sure that we meet people's needs and respond to questions. Okay, អញ្ចឹងខ្ញុំមានសេចក្តីសប្បាយរីករាយដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានន័យថានៅថ្ងៃទី1នេះគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដឹងអំពីរបៀបដែលអ្នកដទៃឬក៏យើង
មានអតិពលទៅលើអ្នកដទៃពេលខ្លះជឿថាបងប្អូនធ្វើដោយអចេតនាដោយសារតែអត់ដឹងពេលខ្លះទៅក៏យើងបង្ខំពេលខ្លះក៏យើងបំភ័យអីបែបហ្នឹងទៅប៉ុន្តែជឿជាក់ថានៅពេលដែលបងប្អូនដឹងអំពីវិធីនេះបំភ័យបង្ខំបាទបំភ័យផ្លូវចិត្តអីហ្នឹងគឺយើងធ្វើឡើងគឺអ្នកដែលគាត់ទទួលហ្នឹងគឺចោលអ្នកដែលគេធ្វើទៅតាមអ្វីដែលយើងបញ្ជាហ្នឹងគឺពួកគេមានអារម្មណ៍ថាពួកគេបាត់សេចក្តីគោរពណាពួកគេបាត់សេចក្តីគោរពពួកគេបាត់តម្លៃអញ្ចឹងវាមិនមែនជាវិធីល្អទេអញ្ចឹងវិធីដែលល្អគឺ3ចុងក្រោយនេះបាទគឺមានexchange persuasion ហើយនឹង respect អញ្ចឹងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺយើងបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្្នឹងហើយនឹងនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយគឺយើងនឹងជជែកអំពីវិធីឥឡូវយើងដឹងថាយើងមានឥទ្ធិពលទៅលើអ្នកដទៃហ្នឹងគឺតាមវិធីអីខ្លះអញ្ចឹងនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយគឺយើងនឹងសិក្សាអំពីរបៀបដែលយើងបង្កើនឥទ្ធិពលរបស់យើងជាមួយនឹងអ្នកដទៃប៉ុន្តែសូមបញ្ជាក់ថាយើងបង្រៀនតែវិធីបង្កើតឥទ្ធិពលជាមួយអ្នកដទៃនៅក្នុង in a positive way អត់បង្រៀនអំពីថាតើត្រូវបង្ខំមនុស្សមិនឬក៏បំផិតបំភ័យមិនអត់ទេយើងនឹងរៀនថាតើយើងនឹង persuade មនុស្សមិនបាទយើងនឹងឲ្យមនុស្ស follow យើងតាមដោយសេចក្តីគោរពបែបណាគឺយើងនឹងជជែកគ្នាអំពីរបៀបបង្កើនឥទ្ធិពលនេះនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយអញ្ចឹងទេបើសិនបើបងប្អូនមានជាសំណួរមានជាចម្ងល់សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយក Telegram group របស់យើងនេះគឺជាវេទិកាមួយជា platform មួយដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចសាកសួរអាចសិក្សាបន្ថែមនៅក្នុង group នឹងបានហើយនឹងសម្រាប់ខ្ញុំហើយនឹង Mark គឺ open សម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាក្នុងការសាកសួរសុំយោបល់ឬក៏ចែកម្លែកបទពិសោធន៍ផងដែរMark, you can continue. Yeah. Okay. Sorry, can I have one question before we start? Sure. Okay, sure. I'm not quite sure with number 1 and number 4. So no choice and we have to follow. To me, it sounds kind of the same. So force means you absolutely have to do it. I mean, it's like, you see the example here. It's like they are very similar. Both of them are bad. One is it's almost like you have a gun to your head, and the other one you're talking about is, are you talking about you're talking about force, and what is the other one? The force and position. So force, like no choice, so have to follow. And then number 1 force, no choice, then we have to follow. And then number 4 position, because I'm the boss, for example, and you have to follow me because you have to. Yeah, and I think the difference is very, while it's very slight. I mean, today's the way that people led back in old times was, it's like, okay, I'm the boss, you do this because I tell you to. Maybe if you're and if you're, I guess maybe it's the same way if you're in prison, you do this because you have to, or whatever like that. But people don't like either one of those methods anymore, because it's just, there's no, it's like you're a parent. Now, I guess the boss could be kind of like maybe a dictator that is. And I guess maybe there's a possibility that the boss could be kind of nice, but it's the position of like a parent. You do you have children? Yeah, I do. Okay, so when your children are small,
you tell them what to do, and sometimes you say, because I told you to. If they ask you, why do I have to do that, Daddy? You said, because I'm your daddy and I tell you what to do. And that works, and I guess that's okay with a 4-year-old child, but when we're 30 or 40, we don't want someone saying, well, you have to do that just because I told you to. Right? Isn't that right? Yes, makes sense. Okay, brother Sinet. Okay, Mark, can I share my experience letting to force and position as well? Okay, អញ្ចឹងបង Sinet បងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការបង្ខំហើយនឹងតំណែងហ្នឹងបើសិនជាយើងនិយាយអំពីការបង្ខំចង់ន័យថាបើយើងនិយាយអំពីនៅក្នុងសង្គមការងារមួយណាកុំតន់និយាយនៅក្នុងគ្រួសារក៏មានដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងការងារការដែល force មិនមែនមានតែមេដែលបង្ខំបុគ្គលិកក៏អាច force មេបានដែរបងធ្លាប់ឃើញទេខ្ញុំស្នើសុំឡើងប្រាក់ខែប៉ុណ្ណឹងបើអត់ឡើងឲ្យខ្ញុំនេះខ្ញុំឈប់ហ្នឹងគឺបុគ្គលិកបង្ខំមេមែនទេបងបាទអញ្ចឹងនៅកន្លែងហ្នឹងគឺបង្ខំគឺវាអត់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតំណែងឧទាហរណ៍ដូចនៅក្នុងគ្រួសារក៏ដូចគ្នាដែរបងមានកូនឧទាហរណ៍កូនគាត់ថាបើប៉ាអត់ទិញអាហ្នឹងឲ្យខ្ញុំអត់ទៅរៀនបានន័យថាយើងអត់មានជាជំរឿទេពេលខ្លះនៅពេលដែលកូនបង្ខំយើងគឺយើងត្រូវធ្វើជួនកាលយើងក៏បង្ខំកូនវិញដែរមែនទេបងបាទហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ប៉ុន្តែបើសិនតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតំណែងពាក់ព័ន្ធជាមួយតំណែងឧទាហរណ៍ថាយើងជជែកថាការងារ sell target នៅក្នុងខែហ្នឹងគឺអ្នកត្រូវតែលក់ធ្វើម៉េចឲ្យបាន200 unit បាទ200 unit អញ្ចឹងទេបុគ្គលិកដែលគាត់នៅក្នុង sale ហ្នឹងគាត់គិតថាវាអត់អាចទៅរួចទេពីព្រោះតាមបទពិសោធន៍លក់បានតែ50ឬក៏70អីទេអញ្ចឹងគាត់ផ្ដល់យោបល់នឹងទៅមេតែមេគាត់ថាអត់ទេផែនការហ្នឹងសញ្ញេបើយាយអ្នកត្រូវតែធ្វើណែបងអញ្ចឹងអត់មានការបកកាយអីទេខ្ញុំជាមេខ្ញុំសញ្ញេលើផែនការហ្នឹងគឺអ្នកត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងបានន័យថាយើងដែលទទួលការងារគេគឺត្រូវតែធ្វើដោយសារតែគេជាមេគេកំណត់មកអញ្ចឹងណាបងអូខេអាចច្បាស់ហើយបងអាចច្បាស់ខ្លះច្បាស់អរគុណចាំបងអូខេអរគុណបងអរគុណ Thank you so much to both of you. Sure. You know, in the chat, Chandra, someone asked if we could talk a little bit more about what it means to manipulation. Okay. And I think when we talk about manipulation, we're exploiting or controlling or trying to influence someone to our advantage, but it may not be good for them. It's devious and deceptive, and frequently what you might say unscrupulous or it's in a bad way. We're trying to control someone and get them to do something that we want them to do, and we trick them into doing that. Maybe. Does that make sense? Okay. Yeah, I recommend. I'm sorry. I recommend one Khmer word for that word, and similar to Bangkom pleasure as well. And I said, I think maybe ការដាក់សម្ពាធផ្លូវចិត្ត is good. What do you think, Bong Chandra? Okay, similar. Okay, អញ្ចឹង Mark, thank you. Let me share experience as well relating to manipulation. Okay, អញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពាក្យព័ន្ធថាពាក្យថា manipulation បង Sinet គាត់ផ្ដល់ជាពាក្យមួយដាក់សម្ពាធផ្លូវចិត្តក៏ត្រូវខ្ញុំដូចមានអារម្មណ៍ថាស្រឡាញ់ពាក្យហ្នឹងដាក់សម្ពាធផ្លូវចិត្តបានន័យថាគេអត់ប្រាប់
tha dương to thử tập thử ấy ấy bên này bầm non hoặc cái trong ban ấy bị dương năng này bên này cái áp hẹp dương to này nè cái áp hẹp dương to tha này ấy thử tập tin là bỏ hoặc nhau mình admin vậy bên này cái gì tha ô thò cái ta là bỏ nó là sao tập pi thế đây bờ bài áp tinh thế ơi nè nó cứ manipulate person bà nè cho mua cho riêng nơi môn ngày ở bên này nè nắng từ tua bán discount ở bên này person bà nè cho mua cho riêng nơi ngày training nè nắng bón tại lại bình cái admin bậc hòm ở dưới tên nhỉ bên này sẽ ngẹp dưới np để dương khơi dẫn chồng tại cái nào phải dương tích hot up promotion vào kia này chẳng thời tập phơi này cái nhé nó cứ manipulate cái admin phép dương thoáng thế này anh thời tập phơi này này anh thời tập phơi nó ấy bên này và sơn bệnh này anh mình phơi năng thế này anh đừng bắt phải giàu vậy mùi nó cứ manipulate hay năng manipulate nó cứ cái price trả nó không marketing và price trả nó không marketing hay năng được không caដឹកនាំនៅក្នុងស្ថាប័នមួយ manipulate ហ្នឹងក៏ប្រើច្រើនដែរបើសិនបើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចាប់ដើមសង្កេតមើលទៅបាទនៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយៗទៀតបងប្អូនរៀនគឺបងប្អូននឹងមើលឃើញថា manipulate ហ្នឹងបងប្អូនពេលខ្លះទទួលការងារនឹងមកធ្វើប៉ុន្តែអារម្មណ៍អត់ល្អខ្លួនឯងទេតែបងប្អូនអត់មើលឃើញថាហ្នឹងវាជា manipulate ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលបងប្អូនដឹងគឺបងប្អូននឹងដឹងថាបើសិនបើខ្ញុំដឹកនាំគេខ្ញុំអត់ use that way ខ្ញុំអត់នឹងប្រើវិធីបែបហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាឲ្យគេធ្វើកិច្ចការហ្នឹងខ្ញុំនឹងប្រើវិធីមួយទៀតគេធ្វើដូចគ្នាប៉ុន្តែគេនឹងទទួលអារម្មណ៍ថាគេមានតម្លៃអញ្ចឹងណាអូខេ Thank you Mark Thank you I'm already excited about next week Me too Okay that's all now great Okay I think we finished today Okay អញ្ចឹងមុនបញ្ចប់ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនម្ដងទៀតថា group Telegram ហ្នឹងគឺជា group សម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយណា Okay Telegram group is belong to all of you so if you have any question any experience would like to share or you would like to ask more about leadership communication or relationship you can ask the group is belong to all of you okay បាទអញ្ចឹង group Telegram ដែលយើងបង្កើតមកហ្នឹងគឺជា group សម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបើសិនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានជាសំណួរមានជាចម្ងល់មានជាត្រូវការយោបល់អីពីយើងខ្ញុំហើយនឹងជាការចែកម្លែកបទពិសោធន៍អីផងដែរគឺបងប្អូនអាចចែកម្លែកបានឬក៏បងប្អូនអាចមក personal ខ្ញុំក៏បានបើសិនបើវាជា confidential បាទខ្ញុំនឹងចំណាយពេលវេលាស័ក្តិសមបំផុតសម្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនបើមានជាចម្ងល់ផ្សេងបាទ Okay Mark have you got something to say before we say goodbye I think we're ready to say goodbye. Thank you everyone for your attentiveness today. These sessions will get better and better and thank you for your participation. Thank you, Mark. Okay, thank you, Mark. Yes, thank you. Thank you. Thank you very much. Bye. Thank you, teacher. Mr. Mark, I have got some Okay, questions. have a great day. Have a great day. Thank you. Yeah. Thank you. Okay បើសិនមកបងប្អូនសួរអត់តន់អីទេបងប្អូនអាចសួរនៅក្នុង group បានណាអរគុណបាទជំរាបលាខ្ញុំសូមបិទណាខ្ញុំសូមបិទ Good night, teacher. Yeah, good night. Bye-bye. Bye.